O, nes i ddechrau rygbi pan o'n i'n 7-8 oed yn clwb rygbi Pwllheli, sy'n just lawr lôn o tŷ fi adra. Oedd ffrindiau fi gyd yn chwarae, mynd yna i fwynhau o'n i, a pan o'n i'n 16, eisiau gyfle mynd lawr i Goleg Llanymddyfri. A dy gyna pob nes i ddechrau meddwl o ella bod hyn yn rhywbeth swn i'n cysidro wneud yn proffesiynol. A ges i gynnig i fynd i Rotherham yn y Championship yn Lloegr. Nath yna yr un amser yn ei goffan coleg. Be nes i feddwl pam ddim, a nes i fynd i fanna. A nes i chwarae yn y Rhanbartha, ond pan nath yn glir i fi bod hynna ddim yn ddigwydd, nes i wneud penderfyniad a dyna fysa'r peth gorau fi. Mae lot o chwaraewyr yn mynd drwy o'r Championship i fynd i'r Premiership, a dyna nath wneud y penderfyniad i fynd. Munud ges i'r galed ffôn i ddweud bod Caerlu'r yn eisiau fi mynd i chwarae nod, ond nath nes i meddwl dwywaith amdano y peth. Lwcus braidd, o'na anafiadau yn Caerlu'r ac o'n i'n chwilio am sensor i ddod yna yn syth, ac o'n i'n sioc do hwnna, ond o'n i'n jyst yn dechrau ymlaen o'r munud ges i'r cyfle. Munud nes i gyfarfod pawb, nes i jyst setlo mewn yn sydyn, ac pawb yn dda iawn i fi. Dwi'n gwneud ffrindiau da yma. O'n i'n hapus iawn os mae wedi mynd, os o'n i'n mynd disgwyl chwarae hanner gymaint a dwi wedi ers dechrau tymor. Nath y cyfle ddod fyny i chwarae i'r gleision ôl Gaerdydd, ac yn oed i wan ar ôl y profiadau dwi gael, dwi'n meddwl bod amser perffaith i fynd yn ôl, rili. Dwi'n meddwl bod clwb seis Gaerdydd angen bod yn y Champions Cup ac yn cystadlu ar y lefel ucha. Mae'r tîm wedi datblygu lot dros y tymor yma, dwi'n meddwl, ac efo coaches sydd yn lle wan ar y sgwad maen nhw'n datblygu, dwi'n meddwl bod nhw'n le da i fod yn y cwpl o flynyddoedd i ddod. Bryd bob hogyn bach yng Nghymru i chwarae i Gymru, a dwi ddim gwahanol i neb arall, so'n freuddwyd i chwarae i Gymru un diwrnod, ac mae'n mynd nôl i Cymru yn gobeithio am helpu fi, ond dwi'n meddwl amdano fo mwy na hynna. Byddai'n canolbwyntio ar chwarae'r gleision a mynd i'r tîm, cael mewn i'r tîm cyntaf fan'na bob wsos, ac os oes yna fwy yn dod o hynna, wel, gret. Gobeithio bod pethau mynd yn dda yna fyddai yn aros yna am flynyddoedd i fod, ond dwi heb di aros yn y Llanhir, so dwi'n yn gwybod.